Omorok khoroknwi hwnkha hwnkhe Lolit Bazar ni Lucky Gift Coupon ni committee direct borok no chengnai. Hwnkhe tam sakha di omoni khobor. Result ko buphuru rwnai? Mo result wngnai Sonibar, 30 tarik May. Tei koisin tongkha? Tei salnwi. Tei 2 din. Tei 2 din. Hwnkhe bahai khe mwthangjaknai sakha do? Obo to ball bai mwthangnai, drum o. Obo hai, guti bai. Tam sana muchung sakha do? Buini oro to kwrwng kwrwng jagao gift coupon khlaijago, haiphano chini oro khe teisa difference wngnai. A to Z joto phunuknai, sabo man manya, hwnkhe nangyani ticket bo phunuknai chwng, nangmani ticket bo phunuknai. Je prize mannai, borokno bo sabo man manya phunukbai. Borokno bo phunuknai. Bumung kisa sari sidi. Benjamin Debbarma. Para khe? Lolit Bazar. Tam sanai sung? Ang sini oro sana muchungo ang khai, sini oro total 2 lakh ticket tongo. Olo bui baksa hwnmano nokno ticket bwswk hwnwi. 2 lakh ticket tongo. Hi omo khe 1 lakh ni ticket ni number, omo khai 2 lakh ticket ni number. O bising bising khela wngjaknai. Chwng chini oro guti tongnai total soita. Puilani oko drum o tongnai ek bai dui, omo common. Tai hinkhe difference je oko wngmani. Aswk kheno zero theke noi. Tai khe zero theke noi. Tai 10ta wng, tai pasta oko box o 10ta 10ta guti tongnai zero hoite noi. Hwnkhe puilani o simi ek bai dui tongnai. Live hinkhe? Live hinkhe chwng Dongor TV channel ni yaktwi khai phunuknai. Norok naina muchung khe yaktwi nai tongmano. Phungni simi no chini khela suru wngnai, start. Thik ase. Hwnkhe khasing tei buksong, jara narakna muchungnai, offline wngthung, online wngthung, bongro mannai, number rijak tongo, call khaidi. Oro prize tongo total 30 ta, hwnkhe Artigan theke ayang boma porjonto, mai nakjaknai porjonto tongo o jaga o turok. Jodi no ticket no nango hwnkha hwnkhe direct o jaga o committee number rijak tongo, norok direct call khlainai o ticket no nahardi. Khe tini bagwi swngnai jotono hambai.